Андай душоны дара сагасергер бул көстөр касам үйт аңы бул мүнөлөр улахан солталагынан онун историяга кен уларытын килдерехтен сөптен санааларын үлөстөлөр. Аңарда сагая сылтан бетта сагасерге сели кылы бүтүнү бул буттары элбегатер. Онун теңе андай дуга сага белетененерер. Урут олорона аспытна сорок, бизон, сылгы, ыт жаржамаларын үгүстөрө бийгисир битигер опутугар көһүнлөр. Бу көстү жакчы токада сыналамат ону билинек тустахбыт. Диктитеден сахасынын территориятыгар 500 миллион сыл анара түгер олорона аспыт жон атрибуттара, таңастара, саптара, булулубуттара, итенне былыр олорона аспыт жон уңуа көстүбіте. Келінгін бітехек бұлымне оған хүрбеті инте сыл анара түгер олоқсия сыл дебіт қаяқа қайына отын бұлан тұрадақтыр. Онан аандойды археологтара сахасырын науқы түгер болғым тоға уралар. Маныға бүгіннерге археологтар Нюрбол ұғығар үсседәх бұлымнелақтыр. Екатерина Мосова. Сәрінің сәрінен бәр кешелі ақтық тұттан археологтар үрдеңді көмілуіт сылғын оғын қаған таараллар. Жеуге оғытын бұға қолуен оңақсыз үйеға бұт ұймады ұлу қошытын үс қатың сірігер кестәбіктер ден археологтар әтәлілер. Үңгірі үйіне тегіне суық сыбытақты көмпіттер. Менілер мене болар сыспасиелі ағы түр көмік, бұлыр-бұлыргыттан итіне қарайар өгістеяқ. Сақа сірігер бөніне сүйбе бес көміні бұлан тұралар. Бұлыр тоқтен әбірет бәрді, ұтық да бұты ең әбірет. Ол атамындық ғылғылы, ұтық ғылғыны таңыналға анылылар. Ол таңыра анымындық ғылғы тұтылы бәт, өлірілі бәт, менелі бәт. Ол бәді кірджен өлір, оны кірджен өлі оны ұтықтан кейін күлді көмелілер бұлыр. Ол ұндық та көмей болан әп. Ол пісінден араңыстығылар. Бар араңыстан араңаға оқтыл боланы кетге көмектен әп болды әйеме. Онтон бұл қатас теке болбыт экспедиция түгені. Манна туасқы суланан ұмса көмілі бүт. Оған ақсыз жүйетіне аға кейін оғын бұлбұттыра. Бұныне маннық бұлыргі көміңі әме қатас сәреттен Шостаковқы рақтағығар. Оғаны мәе қаласқа бұлбұттыра ден, күржағыз қырай өртәтші бірескін сүрген тұрар. Онтон бұл сайынғы экспедиция түмінгінен білеген генетический, оны антропологический анализ оңғылдар. Маннық тосқа көміңі. Әме Сибир үдінен бар, ол құрды құлабыра Прибайкалияға ұрқы-құрқанлар олар бұд. Еддергер көстен тұрар, оны бұриат құлабыра ұчынайдара бұл құры монголлар ден бұхараллар. Бұл кейбет әттуан антыметр үтіреті. Тос сабылақ, тос қағыдар. Оны оттан ғамай интересіне дейін кені ұмса көмілі бүт. Ұмса. Археологтар бұл сайын ұстата бұл бұт арайбыт чинчейлері экспедициялара манан әрбіп бәт. Нюрбол ұғығыр үй кәренге сылжан үз сәдәқ бұл мүлақтар. Ойығыз тұмыл денсерге неолит, бронза, оны әрдетәңі темір үйетігер кейлер өбігелер бүт олыры сылгебіт сердерін болан салғы өсі үйрет яқтырым. Әме етесеттен сары соннағы дүлін қоруапқа кестенбіт, бұлыргі әркейін оға көстен тұрар. Бұл көмі ұрдықта ден қаппардақ алтын құр болыр. Мұндық мағуаннақ құр бастығын көхінне. Нюрбол ұғығыр өсі бір сәдәқ болымыны бұ оңақсыз үйетіне ағы ұтымаған. Жіктіте ден түң бұлыргі бүгілер біт ікі тақтақ әрелләғ тоғырдырын кейі күрдің ұтығылан қарай бұттар. Кілін атақтарын туас жабычаққа ұған ұмсық істе біттар. Жия қарамайын маннық сиері туамы тұтуған көмпіттірі Сибир ұғығылын оны Америка деке көсті әтші. Онтын бұ сақа сірігер бастығытын болулар. Сақа культуратын. Тоқтаны Сибир, Россия археологтары барын кетен күрілдер. Тоғын етіқі бігеға олық бұлыргі архаичнай культура күстілері балдыр. Қолыбыра еті ұттақ көмі Нюрбаға күсті бүт. Және бары хетіннік ұрты өтегі ұты көмі этнографический описанері бүгітінен бар литератураға. Онтан маннық археологический бұ бігеға көгінде. Әбетер бұлдағына тоска көмі ұмса. Итеме құрқан ден 6-10 сүйелер. Онтан бұл бігеғі 16 сүйе көстін келді. Үз қатыңы аттақ көмі қата сұтары туасқы суылынан ұмсы кестемет бұлыргі кейін оған. Маңы тағынан археологтар абайғы сұрыптылар, білген қорат тағығыр француздары күттілі үйлілер, сұрақтар бүлігі таңыра үрағанан индігер өрісі сүйінгінен чинчі елдер. Ол материалар барыты төмілден сақа сірін историятын туғынан ұлақан бір аяққа кейлі ақтырам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, сақа сірі, күнтен күн.